بالولاية وخصصه بحمل أسراره وجذبه منه إليه بسابق العناية وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية السنية وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه السوري وعلى آله وصحبه وتابعهم بالسبيل النوري. أما بعد. Bapak-bapak, ibu-ibu, jemaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, puji dan syukur mari kita selalu haturkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Dengan izin dan rahmat ridha Allah Subhanahu wa taala kita bisa hadir di tempat ini dalam niat dan tujuan kita. Pertama, bersama-sama kita bersalawat kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, bertepatan dengan haul yang mulia guru kita, abah kita Syekhuna Abu Muhammad Amin Badali Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Sekaligus pada malam ini juga kita sedikit mengambil barakah daripada bulan yang mulia, yaitu termasuk bulan Ashhurul Hurum, bulan yang wajib dihormati. Siapa saja yang menghormati bulan tersebut, terutama Allah Subhanahu wa taala, kemudian juga dimuliakan dan dihormati oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kaum muslimin dianjurkan untuk memuliakan bulan-bulan yang telah dimuliakan oleh Allah dan Rasul tersebut, yaitu bulan Rajab, kemudian bulan Dzulqa'dah, Dzulhijjah dan Al-Muharram. Itulah bulan-bulan yang wajib dihormati, dan karena itu memang Allah Subhanahu wa taala sendiri yang memuliakan. Kemudian atas permintaan sahibul bait tuan rumah pada malam ini, ulun diminta untuk sekedar membacakan manaqib yang mulia guru kita, yaitu Abu Muhammad Amin Badali Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, atau yang lebih terkenal dengan sebutan Guru Sekumpul. Beliau adalah seorang yang sangat alim, lagi mengamalkan ilmunya, seorang yang arif billah, seorang yang saleh, yang tenggelam di dalam mencintai Allah dan Rasulnya, seorang ulama yang besar yang menghimpun antara ilmu syariat, ilmu tarikat, ilmu hakikat. Seseorang ulama yang memang dimasyhurkan oleh Allah Subhanahu wa taala di masa beliau. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ada satu cerita ketika beliau mendengar atau pulang dari khutbah dari Masjid Al-Karamah Martapura. Kebetulan khatib pada waktu itu menyampaikan satu anjuran penghijauan untuk menanam pohon agar halaman rumah, jalan-jalan terkesan supaya rindang sehingga teduh, tidak terkesan panas. Maka beliau setelah mendengar khutbah yang disampaikan oleh khatib tersebut, ketika beliau pulang dari masjid, belum nyampe ke rumah, sopir pribadi beliau diajak mampir ke taman bunga, dan beliau pun membeli sebuah pohon, kemudian beliau tanam sendiri. Ini beliau dalam arti mengambil barakah, mencari keberkahan walau sekecil apapun. Begitu beliau mendengar khatib menyampaikan di masjid untuk anjuran nanam pohon, beliau nanam. Nah, kemudian Guru Sekumpul juga beliau adalah orang yang betul-betul arif billah, yang betul-betul ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ayah beliau adalah bernama Al-Haji Abdul Ghani bin Abdi Manaf bin Muhammad Saman bin Muhammad Sa'ad bin Abdullah bin Mufti Khalid ibni Khalifah Hasanuddin ibni Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari radhiyallahu taala anhu. Adapun ibu beliau bernama Al-Hajjah Masliyah binti Haji Mulia bin Muhyad radhiyallahu taala anhum. Ini salah satu ciri orang baik dan mengerti tentang keluarga, itu biasanya mengetahui sampai kepada Tuhan. Syukur-syukur sampai ke 7, 3 pun sudah alhamdulillah. Tapi kenyataan di masyarakat kita, anak-anak kita hanya tahu sampai abah, mama, kai, kadang-kadang bisa aja kada paham ya. Kuitan kai pak, nah kada tahu aja. Nah ini mohon, hal semacam ini adalah merupakan anjuran agama supaya jangan putus hubungan silaturahim kita, hubungan kekeluargaan kita.
yang disebutkan di dalam surah An-Nisa, wattaqullahalladzi tasaaluna bihi wal arham. Takwalah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala yang setiap saat kalian meminta kepada Allah, dan takutlah kepada Allah jangan sampai dalam hal rahim, dalam hal kekeluargaan dipadahkan kepada anak-anak. Abah ini bedang sanak bertiga, satu di Sampit, satu di Surabaya, padahkan do anak sidin tuh ikam besa pupu mama kayak itu juga ada ini kada tahu menahu lagi lawan Marina gini kada heran-heran juga. Nah kemudian beliau guru Sukumpul dilahirkan pada malam Arba tanggal 27 Muharram tahun 1361 Hijriah bertepatan dengan 11 Februari tahun 1946 Miladiah di sebuah kampung yang namanya Tunggul Irang, Martapura. Di waktu kecil beliau sudah selalu berada di samping kedua orang tuanya. Nenek beliau yang bernama Salbiah yang memelihara dengan penuh kasih sayang serta disiplin dalam pendidikan, sehingga di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan agama, ilmu tauhid dan akhlak oleh ayah dan nenek beliau sendiri, serta beliau juga sudah mulai belajar membaca Al-Quran. Dengan demikian guru pertama di bidang tauhid dan akhlak adalah ayah dan nenek beliau sendiri. Beliau seorang yang sangat bakti kepada kedua orang tua, sehingga waktu orang tuanya sakit 1 jam pun beliau tidak pernah memisahinya dan selalu berada di samping samping orang tua dengan merawat dan menjaga dengan penuh seksama. Beliau belajar mengaji Al-Quran dimulai sejak berumur 5 tahun. Untuk memenuhi keperluan tersebut, orang tua beliau meminta kepada seorang guru yang bernama Guru Hasan untuk mengaji membaca Al-Quran. Sehabis sholat maghrib berjamaah, beliau berangkat ke rumah Guru Hasan tersebut yang kebetulan tidak terlalu jauh dari rumah beliau. Setiap kali berangkat mengaji, beliau selalu disuruh oleh orang tuanya membawa 1 botol kecil minyak tanah untuk diberikan kepada Guru Hasan tersebut. Hal itu ditanamkan di dalam hati agar ia dapat menghargai jerih payah gurunya, yaitu setiap kebaikan harus dibalas dengan kebaikan pula. Bapak Ibu Saudara sekalian yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, ini yang dicontohkan oleh tuan guru kita. Kalau beliau mengaji ke tempat guru, beliau membaca, beliau membawa 1 botol kecil minyak tanah. Contoh yang dilakukan oleh beliau sebagai dasar supaya murid itu menghargai kepada jerih payah guru. Akan tetapi guru haram minta dihormati. Kewajiban murid adalah memuliakan guru, menghormati guru, namun si guru haram minta dimuliakan dan minta dihormati. Cuman jangan juga bang kita menuruti apa adanya guru Sukumpul sidin baharin bawa minyak tanah. Wah ini minyak tanah sebetulnya payu lagi 10.000 aja bayar mengaji ribut karena kan isi pulsa 500 sebulan, terbanyak pulsa daripada bersedekah. Nah kemudian Guru Sukumpul juga beliau dalam usia 6 tahun sudah mulai belajar di madrasah di Jalan Keratun Tengah selama 2 tahun. Guru yang mengajari di madrasah tersebut adalah yang bernama Guru Abdul Muiz, beliau masih hidup, dan Guru Muhammad Zaini Umar. Di madrasah ini diajarkan membaca dan menulis huruf Arab. Waktu belajarnya pun cuma 2 jam sehari, yaitu dimulai pukul 2 siang sampai selesai pukul 5 sore. Di madrasah tersebut bernama Sekolah Islam Keratun yang cabang dari Darussalam, yang dikepalai oleh seorang tuan guru, yaitu Guru Saman Mulia. Sekitar tahun 1950 beliau mulai masuk ke sekolah di madrasah Darussalam, dan beliau lulus pada tahun 1961 Masehi. Guru-guru beliau yang mengajari di madrasah Darussalam tersebut di tingkat takdiri, guru beliau adalah Guru Sulaiman, Guru Haji Abdul Hamid Hussein, Guru Haji Mahalli Abdul Qadir,
Guru Muhammad Zaini, Guru Haji Muhammad Rafi'i, dan Guru Syahran. Di tingkat sanawiyah guru beliau adalah yaitu Guru Husin Dahlan, Guru Salman Yusuf, Guru Al-Haji Anam Sya'rani Arif, Guru Haji Suin Qadri, Guru Haji Salim Ma'ruf, dan Guru Haji Saman Mulia, dan Guru Al-Haji Saman Jalil radhiyallahu ta'ala anhum. Jadi kalau kita melihat perjalanan beliau di dalam hal memburu ilmu, sungguh sangat wajar alimnya beliau, karena guru-guru beliau juga alim-alim semua dan merupakan tokoh